Сегодня народному артисту Южной Осетии, заслуженному артисту Республики Абхазия, одному из талантливых танцоров госансамбля «Симд» Иналу Беченову исполнился бы 41 год. На протяжении недолгого творческого пути он не переставал служить осетинскому танцу и стремился обогатить национальную культуру великолепием своего хореографического мастерства. Он рос в атмосфере, где осетинская культура была не частью жизни, а самой жизнью. Родители – известные артисты Геннадий Биченов и Валентина Тедеева, долгие годы проработавшие в Симде. После хореографы, создавшие в Государственном лицее искусств один из лучших хореографических детских коллективов. Симд осиротел с его уходом, говорят коллеги по цеху. Бичев дугамай нима нолис ма ошохобор мохан тенг ваззоай рохостом нахима ма тоже мана поисткота дар куваем бойдам мана недавно Грузный дар дистам ху больше дар Москва ма зан тахуд бичи дар занам нима кодоит тинг взрывной эмоциональный выступление юнити постоянно масан постоянно кулисото дар йогуртон зан тахуд бичи зан ордеги крогап каинтат. Блестящий танцор с неиссякаемой энергией, один из ведущих солистов ансамбля «Симд», несравненный мастер сцены. Коллектив любил и ценил его. Нырма дыууӕ мӕйы йеддӕмӕ нӕ ацыди, фӕлӕ афтӕ мӕм нӕ кӕсы ма ам нӕй, адӕймагӕй цӕстӕй агуры куыстмӕ куы ӕрбацӕуы, уый. Мӕнӕн гастрольтӕ уыди, фӕлӕ адӕймаг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цыма мӕ ныртӕккӕ рагӕпп кӕндзӕни. Йа никуы ӕз ӕй нал хъуыды кӕнын, афтӕ ма Инал цыфӕнды хуызӕны дӕр ӕй куыстмӕ куы ӕрбацыдаид, уый йӕ удыл нал ницӕй тыххӕй бацауӕрдыдаид. Куыста, куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы хатт дӕр. Ӕрдзурын, фӕлӕ мӕн афтӕ зӕрдӕйӕн ахӕм хъыг у, ӕнӕхъӕн Цӕгатӕй, ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказӕй зыдта, ӕнӕхъӕн ансамбльтӕ иуылдӕр, чидӕриддӕр и мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны уыцы ансамбль Алан, ахӕм хъыг сын фӕкаст, ахӕм хъыг зынмӕ сын уыди йӕ ацыд ӕмӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Стӕм хатт вӕййы ахӕм адӕймаг, йӕ куыст бирӕ чи уарзы, ӕрдз ын цы радта, уыцы курдиатӕй ӕнӕ бацауӕрдгӕйӕ куыд пайда кӕна, нӕ? Йӕ уд чи дӕтты, йӕ аивадӕн, йӕ Ирыстонӕн, не рмӕйӕ куыд зӕгъон, ахӕм лӕппу уыди. Безвременный уход артиста Инала Биченова стал огромным потрясением и невосполнимой утратой для национальной культуры. Он не просто блистал на сцене, он жил искусством. Инал был каким-то светом для Симда с детства, все свое детство, всю свою жизнь он посвятил танцу. В какой-то момент он так остро осознал свою любовь, свою вот эту неотъемлемость от Симда, от танца в целом, что это было очень заразительно, это было очень глубоко. И вот приходя сюда, до сих пор каждый из нас чувствует его присутствие, чувствует его силу. Очень тяжело, конечно, принимать такие потери. Его очень не хватает. Его присутствия, его шуток, его удивительного таланта. С его именем тесно связана новейшая история государственного ансамбля «Симд», которому он посвятил всю свою жизнь. Инал по праву считался лучшим исполнителем горских танцев, танца с кинжалами и других номеров, где требуется особое мастерство и быстрая реакция. Кошдис вифаста. Ответчок репетиция махлохтом шастактима. Куттарта комарой конкурсен. Ирина бундар бошдестама. Обон яграмбун ма обондар илдарафтарен кардастам. Барка нема коит фала нема ноли. Ирен шдар бенаттеис концертни программой дар кашта аст ижокканен. Ма инол ушу бенатте ноли ма алахаттаре представлять канен бойдам видео куткофодис. Инал был примером подражания для молодых артистов и любимцем публики и оставил после себя добрую память в сердцах родных, друзей и коллег. Анжела Кокоева, Рауль Кочев, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня.